Aphrangsi kadokave aphanta kardom pajirlo. Labangso ahirjir lake Sami Nilbon Teronpi nangkelo alamjir si neli bondak piponji. Lasi labangso alamjir along kachetonte mate neli isi pen sitame kijunu lo sitame nangtum aphan diya chohanglo. Lasi to tangte ilitum non abangke Sami Nilbon Teronpi alamjir ilitum arju ponrong lonang. Monit atum akai dingpi kabucherapji ari. Kachingki sungpik chingkipo ekai dingpi aphan chematha thip vangve. Chongthu chobai ephalo chojor along kopisi ale kelongpo. Ning dokde pulote thandak non. Kopisi kaphere nanglang. Kopisi bang akai along nangcheyokdun nanglang. Nangkai arjon aphan nangchematha un-e pulote bang akai along ke cheyokdun nangne. Nangkai dingpi kemesenji aphan lo chematha bom ta do. Lasi pinso non arloso non inut pen chingki tanglote chingki ven nangji. Akeme theklong aling ke chingki aret nangnelo. Pirthe along ke ko-an mata dolo. Akeme ke longdun thai thilo. Inut aphan chingki vetlote ko-ansi ning cheparongdetpo. Banghini ta ning cheparong rapet nangpo. Tokbang Sami Nilbon Teronpi. Kachetonte mate neli isi kanglan lo-an sitame nanglitum alongsi diya chohanglo.